çıkarır. Abi lan kilerden geliniriz galiba duvarı takiz görmen ara ar yeri kara. Ben soruya gidiyorum. Ar ya ayak beri hoknank. Bu ayıslıçta ezel gelesin noren sarkı. Ezel gelesin şeriz noren sarkı. De ari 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 mi gene? Dükkanın şenke aysteh kati hiç. Kanan şenke kanan şeyneke. Marujni şeyneke. Dididam dayram dilayray dilam. Ola ojit. Ay mi ojit ova dali görmeye ojit var hanımdır. Միսկի կարմի խնձոր չեն տանում, ուժիտը ուղում է։ Հանեսի ոնց են գետը մարանը, միատ մարը իսկ մարոժին է հետաքրել, որ խոստացել եմ կեզ, ու գիտի մարոժին ճար է, որը իչ լավ լիճավող, հետենք նստեք մոտ էսը,